Kiram tang pre ni phai sur ke barni mithanga pran litam sitami long ri long para bangke cherai kom thipji pura west karbiang long pen meghalaya hoi kido ta para long khasi panar pen karbiang bong kacheteng kheng ahut orivel timong bangki apran dam nang juilo Karlitang orivel timong aphan kiram tang pre ni phai crazy ni mithanga bohala pen mithanga mondulia longsi moidam pidamdo bangso moidam kipiahut Hamren rong sopi pen Pirangi apitung atum adimalong anpali dunsi taparara datum pen cingki cethandam si ahoy along kido aradatum kisung gachak nang pen danglok radatum ahok pen aning ki hangalam the radatum pen cethandun ringti lanang than pami na tik keni tung kachi lanang than dak de tik tu keni tung kachi song bom jira jong si Meghalaya lo pulti ni tung dak tung ta dodi Jong sekar biang long pulo teni tum cidan bom ni. Arni cita pulis tum ano ne, mitum long ka sab ka cidan ne. Meghalaya kem pincong dar halada. Kupi sela tum pincong dar. Meghalaya pulis pam tum asam pulis akem se Meghalaya pincong dar hada. Meghalaya pulis lapen Meghalaya munit hadak pleng dam set lo la kem lo. Ki sela tum pam plung kada. Ni tum panang puro. Ni tum pan garaya bang lo. Kali mati. Ni tum pan se damo ni tum plupok. Plung lang tu. Dam idi peganon hilo transi apoy lo. Aprang pantalasan borderamen pen kecerwo kecebhong ko bangke dolo areng giso tunta tupik lo lapen non hut non purun alang li kanda minang ju ya hut purun hutame bang kep rapo atung ke areng sudun lo ya tung kila dagut nesi hamran pon lo pen non inuro bangke hospital pen release long lo pese arjelo ala da chip fodet pen la non bang thom care potrok la sonan me garwa wa ka gi yang atung pulo stamen on ta me badu sarkar ta me ne litung han ka doi irut ta non thek long ala mena nang kerap ye phan ta non thangnat ta ni tung thek long ala nali pha son che abdun bom no kortes pen edi che abdun bom kan se ko son ne bang phan ta rulo ni tung phan nang rulo masa bang ke ni tung ma bang ke ap ke ni tung ke in han hor mu kan sa ap ta me bang e kalada rot si tenang em lai hai si beng po kalite la garibol tu lai hai pen si bang ke nang ke ap ko si ni tung la an me kelong ni Bangso arni Karbiang Long pen West Karbiang Long district hinia rada tumahin pen sitam e Karlitang orivel timung akarjong sining hemreng mi kidodun long pami japan chikimo asai dengdun ringti lason thosi borthol hitia long sitam e melur kaidon si sining hemreng mi lapen anparta borthol bazar committee Borthoi to Owiching Sport Club, Rongkhang Havaramai, West Karbiang Long Chamber of Commerce, Lapen Borthol Arada Tum Chipatir P Dunsi, Karlitang Orivel Timung Aphan Chiki Moamelur, Gaidun Rinti. Halapu case ya tumpen kaning jepona tenke, ahoy along kacharvohut, Assam Police Tumtado, Sidame. Karbiang Long mati asamara rapan ke raikom dun nangji kalisi khasi panora tuma pansi raikom pidun rong pusi nilitum tap parano ke damahut haladak kisung ke phora da tuma bangke nang chathandun pusi case ia tumpen nang chathandun mathami ate patumi dik incident son ke manghume me ate ilitum bangke dak BOP do Assam battalions do laso board laso battalions na akem nang pardet si hala bangso ahidi ginang hiji selatum ke pelo megjang clip ma totally lagi law and order na failures lapen administrative atum ta failures ajo ini si ani si eltum bangke itu ma korte ate itu ma nok bepo apa awepin apun awepin pen alang dia peran nang ko totally si administrative failures and law and authority tum failures lapen nilu tum batumi kita ada tapat arong supi kita long pen ada resource ke long bangke ningduk meme de ilitum Assam police atum ke Assam along di Assam amuni tu masih nak protegi ma poe kali Kusiala tumpen reports kelong ateng pelotang te Assam police atum si Meghalaya matela khasis atum afan ke protect dun butang ning duk piglo asi we totally condemn that Assam police pelotang te people of the Assam police atum itu manangkai raiji atum si Meghalaya asora pan khasis atum kan raijun ro tas Hamren pen Chandra Singh Ronghang lapen Borthol pen Priyanka Balmiki KATV News